Луздор район медся лёка дасьтысьӧма вӧрса пӧжаръяс кежлӧ. Та йылысь юӧртӧ республикаса прокуратура. Ставнас Комиын 249 сикт-грезд, кӧні колӧ виччысьны парма сотчӧмысь. Уналаын на абу кодйӧмаӧсь биысь видзан визь да пӧжаръяс кусӧдан юкмӧсъяс. Прокуратуралӧн тшӧктӧм серти Кӧрткерӧс районса квайт сиктын лӧсьӧдісны пӧжаръясысь видзан визь. И кыдзи тыдовтчӧ, татшӧм омӧль серпасыс паныдасьӧ уна кар-районын. Сідз, медся омӧля вӧрса пӧжаръяс кежлӧ дасьтысьӧмаӧсь Сыктывдін, Сыктыв, Сосногорск, Емдін, Княжпогост, Изьва, Кулӧмдін, Чилимдін районъясын. Сэк кості шойччан лунъясӧ Комиын эз эрдӧдны ни ӧти вӧрса пӧжар. Сэк кости республикаса юралысь тшӧктіс бурджыка дӧзьӧритны ва да вӧр дорын йӧзлысь шойччанінъяс. Помкаыс — коз да жар поводдя. Та вӧсна вермасны ыпнитны вӧрса пӧжаръяс. Медся омӧль серпасыс вермас тыдовтчыны Усинск да Мылдін районын. Медводдза кык гожся тӧлысьын парма эз ёна сотчы. Конечно, мы немножко расслабились в этом году, и то у нас все эти пожары, они практически все в первые сутки локализованы. Поэтому, конечно, мы так в этом году вольготно себя чувствуем. Поэтому надо всем собраться. Эта неделя будет неделя испытания. Ее пройдем, значит, там, глядишь, опять похолодает. Россияса МЧС-лӧн регионса юкӧн нӧшта ӧтчыдысь юӧртӧ: та кадӧ оз позь сотны кос турун да лӧп-ёг, гежӧдджыка ветлыны вӧрӧ. А пӧжар дырйи быть колӧ корны кусӧдчысьясӧс.